Vous voulez pas qu'on fasse un truc là? On est là, on galère, on joue à la play tous les soirs. Vas-y là, qu'est-ce que tu racontes, gros? Déjà, baisse ta jambe, je vois pas la télé, frérot. Non, en vrai, je parle sérieux. Venez, on construit, on fait des trucs. Vas-y, toi, avec tes leçons de morale à 2 balles, là. Vas-y, viens, on le calcule pas, s'il te plaît. Vas-y. Vas-y, moi je me casse, ça m'intéresse pas de rien faire. Salam. Mais lui, jamais il ferme la porte. C'est un truc de ouf, wesh. De toute façon, là, je vais à l'épicerie, tu veux un truc ou pas? Prends-moi un truc à boire. Vas-y. Même pas un s'il te plaît, mon frère. C'est une dinguerie. Quoi, pourquoi tu me regardes comme ça, hein? On se connaît? Ah ça, c'est peu dire, mon ami. On se connaît. Oui, on se connaît même très bien. Ouais, bah moi ta tête, elle me revient pas du tout. Tu veux toujours pas comprendre, hein? Alors, dis-moi, qu'est-ce que tu vas faire de beau ce soir? Quoi? Mais qu'est-ce que tu me racontes, toi, là? Tu vas encore aller traîner, hein, c'est ça? Tu vas boire, fumer, rien qui nous rapproche de notre objectif, putain! Oh, mais quel objectif tu parles, là? Je t'ai déjà dit, on se connaît même pas. Tu comprends toujours pas? C'est quoi, laisse tomber, je vais trouver une autre épicerie. Bonne soirée. C'est ça. Tu comprendras bientôt, mon ami.